Apay, akastoy ti biyang. Agrorotap ti parikot. Apay nga uray anya ti aramidak. Diyak makasapol iti solusyon. Apay, nagsipgat ti aglawlaw para kanyak. Kaano asumingising ti init? Tapno lumawag kumamot ti dana at altaluntunag. Tapno lumawag ti lubong ko. Apay, naatap kanyak tinapintas agasat. Mapili ka di, tirumbang agbyag, itinasayat. Ti pagpayan, tiragsak. Tao akmat, gam apay, mailidlidingak. Apay! Napno ti lubong iti parikot. Agluplupyas met ti solusyon. Tunggal luwa a manakanak at daipos na apagkaak. Iti kada sumangbay arabii at da sumaruno aban nawak. Ket iti tunggal pan na kay dugmam no tangaden tayo ti langit at dalatta na bisked at akyag akada tayo ket mangbatak. Dagiti tugod iti dana ti biyag. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga orasyo amin gagayam. Ti pakasaritaan nga intay ikan biyag ita, kat impatulod ti pagayam, nga intay ilingad itinagan nga Arian, atubo ti Isabela, ngam iti agdama, kat agpapaay kas OFW ijay Hong Kong. Kastoy man ti kunana. Dear Manang Emmy, ilingad naklakuman itinagan nga Aris girl, ta iso ti zodiac sign ko. Pagayam ko, Arian latan ti iyawag ko kan kawan, kat sapay la kumata magustuam. Ituloy tayo nga rod abasaan ti surat ni Arian. Greetings kada kayo amin dita. Ingka kaubingak ti agdengdengag iti drama. Kat urayak la makasangit kadagiti drama a related iti kabibiyag ko. Kayat kumat nga ibinglay ti nagbalin a kabibiyag mi iti asawak. Tawan 2009, idi impas ngay ko ti kakaisuna nga anak mi. Ex-Taiwanak idi manang. Nagawidak ta nagkalaysa kami kanila kay ko, kan nagpasngayak. Kalpasan ti makatawan upat a bulan, nagsubliak ijay Taiwan, tabayat met ti trabahok ijay. Irugik nga rod ti agsalaysay, makabulan, sakbay nga aglepas ti kontratak idi, ijay Taiwan. Kailiw kong dagiti agamak, kanti pamilyak iji Pilipinas.
Ngam sa nabali, makabulan laangan, nalpaston ti kontratak. Makaawid ako ni iti pamilyak. Ni Alfred nga asawak ti umawawag. Hello, Alfred? Arian, bakit? Pangasim ta agawid ka kuman adagos. Ha? Apay, Alfred? Anya tinapasamak lakay? At na impeksyon na nakita dagiti pecha iti anak ta. Ha? Anya nga impeksyon dayta? Iti damo. Pagarupan dagiti pecha na, nulus-lus lang tinakita dahi ti makanawa na pasat ti. Amo mo na niya ti kahit kasawan, bakit? Oh, kat. Anya nga'y kano day jay lakay? Kwa, Arian. Bukol ka numat, uno solid mas. Anya? Day tatagpay so bakit? Kat masapul ta anak ta ti surgery. Diyos ko. Isa pang nga asim, bakit? Agawid ka kumadagos. Amo ka makabulan lanan. Malpasan di kontratam dito Taiwan. Ngam numabalin. Agawid ka kumadagos para iti anak ta. Sige, Alfred. Ipamuspusak. Agawid ak adagos lakay. Agawid ak. Nakakaasimot ti anak talakay. Talupay lang titawan na. Ngam na palalo na rigat ti paspasaran na. Arian. Ubing una, itap na pasaran natin ay dumduma arigat. Nagadun din tutudok na kalkuana. Masya na ko ni ti anak na. Siyaklak mo man di agpasari ti rigat na. Siyaklak mo man lakay. Ang padatalangit ti marikrik na Arian. Ngam ikagkagumaak balin anatibkar. Saan lang nga para ita anak ta? No di kat para madtenkan ka. Alfred. Isa pang asim ko Marian. Agbalin ka anatibkar para ita anak ta. Para iti pamilya ta. Agkararag ta, bakit? Amo kasan na tayo abaybay anti Diyos. Ispalin na ta anak tayo iti paggad. Saan ta mapukawan iti namnama? Kumpet tayo iti namarswa. Sana balit ang alpasan ti clearance ti anak ta. Kat may pasidungan iti surgery. Isong agkararag ta, Arian. Masapul nga urayan tayo da resulta ti biopsy iti bukol na ikat iti anak yo, Mr. Mrs. Doktor, Doktor, kasano kabayag san tumaamuan mi ti resulta? uwan nga agpaiso, Dok. Jack may baga. Maybe a couple of weeks. May patulod pa nga bin iti Manila. Tayo jay ama biopsy. Doktor, Ngam, agimbag ka din ta anak mi, doktor? Mister, saan ko pa'y amay baga? Takalpasan ama biopsy. Di tanto pa'y laam-amuan tayo. No kanseros tinaikat abukol iti anak yo. Diyos ko. Gamkas iti balakad ni katag iti pasyente mi. Mabalin kayong agsik for second opinion into nrumuar ti resulta ti biopsy. Arian, nakaturog ang anak ta.
Agi na nakamatan. Amangan na niya ti mapasamak kan ka. Baybay anak laang, Alfred. Kaya't kung iwanan ti anak ta, dituyak laang sibay na. Arian, Mabutangak. Amang ano mapukaw ta ti anak ta. Anya, mabalin ka di. Saan ka kumangagsaw iti kasta? Diyak kaya ti kasta nga ibagbagam. Pang-asim ko ma. Injak malapdan di bagi ka, Alfred. Ang kakanat di mapampanunod ko. Injak malapdan di bagi ka ang panunod iti negatibo. Pang-asim Arian, saan ka ngagsaw iti kasta? Diyak magustuhan da kita nga ibagbagam. Kasi tinakunakon, agtalik ta iti Diyos. Saan na abaybay anti anak ta? Talaga ajak malapdan ti bagik idi, manang Emmy. Awan ti gundaway ajak as-asikaswen ti anak ko, tamadanaganak iti kasasaad na. Nalaos ti panagkararagmi nga agasawa, asapay kuma, tagagangay laeng abukol ti naikat iti anak ko. Kat agimbag matlaeng, tapno agsubli ti kinaganay-gay na. Idi addan resulta ti biopsy, ditan anang rugi ti kalbaryumi. Gaputan na duktalan a kanseros ti bukol anaikat iti anak ko. Awan pa'y makatawan kalpasan ti surgery na, kastoy manen tinapasamak. Arian, anyat na pasamak. Imaya ka dagos dito ospital. Apaman na naamuak ka ni Nana nga intaray mo dito ospital ta anak ta. Ti anak na Alfred, adaman na nakaro sakit na marikrik nana. Anya, Ura lang tiri-tiri-itay nga po iti sakit ti tiyan na marikrik nana. Iso nga intaray ko na dagos dito ospital. anya. Anya ka no dayjay bakit? Kumusta ang ita anak ta? Madamabay lang ti panangtaminggan ko na ti doktor. Alfred, amang ano niya ti mapasama kiti anak ta. Pangasi Marian, saan ka kumang agpanunot iti kasta? Ala, taurayin da no niya ti resulta ti panangtaming ti doktor iti anak ta. Lading itak nga iba ka, misis. Nga madamanin tumura nagtubo iti tiyanta anak yun. Anya, Diyos ko. Kasta ti resulta ti panangtaming mita anak yun. Kat no kanseros jay damo abukol na ikat kan kuana. Sigurado akastaman matlangan ti bukol iti tiyanda. Doktor, anya ti kasayaatan nga ramidan mi. Pang-aasim tatulungan na kami kuma. No agtalag kayo kanyak, misis. Ibalakad ko akasayaatan numapan kayo lang ni PGH. Naimbag ijay. Tada libre pa ka i-confine ng anak yo. Kan ado ti espesyalista ijay. Ado ti mga sikasukan ko na. Doktor, Masapul ngamin nga agkimo ti anak yo. Iso nga ipanyulaangan ijay iti kabiitan na panawan. sige nga ro, doktor. Tungpalan mi ti balakad yo. Ipan mi ijay PGH ti anak mi.
ti pakinaka mo, ha? Kamailam na ito, anak ko. Diyos ko. Di na kami pampanawan, anak. Anos lang, anak, ha? Makauray tayo, lagi di pagluganan tayo. Kamailam na ito, anak ko, ha? Diyos ko. Pangaasim ko, ma. Anak, di po, eh. Tulungan na kami. Uray ni anak mo, anak. Masapol ang maipan mi di anak mi JPGH. Kamailam na ito, anak. Alas 12 pa iti nga tirabi nga gururay kami iti ba sa pagluganan mi. Ngamanyat orasan. Alas 13 na iti parbangon. Awan man lang ang Diyos ko. Makauray tayo, lagi di pagluganan tayo, anak ko. Ha? Mahasig ka kada kami, Diyos ko. Sa pala kumataadan mapagluganan mi. Saan na pabaybay, anak? Kasyap di anak mi. Pag-aasim, Diyos ko. Anak, anak ko, lumaban ka, anak ko. Pag-aasim. Diyos Lumaban ko. ka, anak. Pag-aasim ko, ma. Kasya na kami kumapo. Pag-aasim. Di na kami baybayan. Kasya na kami, Diyos ka, anak ko. Lumaban ka. Alfred, lakay. Itatanalpasan ti panagkimo ti anak tayo dyan Manila. Anya ti planong. Kasayatan, nadamot lang ti doktor na dito Isabela, Arian. Sana bale, tado mo ti doktor dito Isabela. Dito ilangan nga agkimot anak ta. Tadamot video oncology dito eh. Nga private tayo dyan lakay. Kabaalan ta ka di. Bakit? Uray pribado day jay. Dito'y tayo langan Isabela. Naimbag dito eh. Tanumalpas nga agkimot anak ta. Makaawid tayo adagos dito'y balay kat makainan na. Sana kasi dyan Manila. Ang masapol pa nga ibiyahe ta anak ta sakbay ang makainan na. Kakaasin ti anak ta. Alfred, kasanon ti gastos tayo. Saan ta na panunutan ti gastos, Arian? Tisukso kayo kadaga. Amin na sa nikwata. Isaldata. Ti importante, agimbag ti anak ta. Alfred. Bakit? Saan ka magsangit? Amo ka sana sinsinan ti pagdaldalanan ta ita. Ngamkas na ganak. Masapol nga ipaita ti amin na kabailan ta para ita anak ta. Uray maibus ti amin na pundar ta. Kano anya pa yasan ikwata. Ti importante kat maipaita ti reberbengan ta para ita anak ta. Dayta ti kapatgan. Ado ti sakripisyo mi nga agasawa para iti anak mi, manang Emmy. Napadasak pa iti mamarbangon ang mapan makipila, tapno makadawat taklaang iti financial assistance. Amin nga amok ang mabalin a pagkiddawan iti tulong, mapanak manang. Ijay Isabela man, wenno ijay syudad ti Manila. Kasla Jack Marik na ti bannog ko, manang. Inananusan mi iti asawak ti nangipamuspusan iti amin. Iso anapadas met ti anak mi ti nagiskwela. Ngam no kasjay nga agkimo, urayan mi pay a makapapig sa manan, santo sumrek iti pagadalan. Ngam idi last session ti kimo na, bimigay ti bagina. Almost 2 weeks kami idi iti ospital. Saan ang makapangan ti anak ko? Naaddaan iti komplikasyon, kan bagsak ti amin a blood chem na. Uray rabi idi, napanak iti Veterans Hospital, tapno makaalak laeng iti platelet. Agarup 20 nga oras nga daak iti biyahe.
Balikan manang, tapno maisambot ko laang ti platelet akasapulan ti anak ko. Kabigatan dayta, kinasarita na kami ti doktor ti anak ko. Mr., Mrs., kaya't kayo akasarita itinalapat. May papaniti, Anya, doktor. Doktor, kumusta ti anak mi? Nakapsut una yan ti bagi ti ubing. Ladingitak nga ibaga. Ngam 50-50 ti tsansanan nga agbyag. Diyos ko. Anya, Doktor, awan ka din di sa bali apamuspusan. Pangasiyo ti ibagayong agbyag pa iti anak ko. May saak mat nga ina. Maawatak ti marikrik na, misis. Ngamjak kayat ti aglibak ka na kayo. Takinapudno na. Maasyanak matan iti ubing. Nakakaasin ti anak yo. Diyos ko. makita mi mati kasasad, anak mi, doktor. Talaga kaasin. Iso adiniretsa kayo. Nang mabalin nyo lang ti agala iti second opinion iti sabali pa yung espesyalista. Nawaya kayo ang mga ramid iti dayta. Nang runakat biyag ti anak yung ipagsasalitaan. Sige, Mr. Mrs. Panawan kayo pa'y. Diyos ko, Alfred. Arian, Di anak. Arian. Masapul nagdesisyon tan. Gusto di ko na ti doktor. Nakakaasin ta anak ta. Jakmatan ka balan, akit kitahan ti langana. Doon niya desisyon mo para iti anak na. Isumatan ti desisyon ko, Alfred. Takaskan ka. Jakmatan pa iptura nakit kita. Tilangan ni anak ta. Arian. Arian, manipod na isang putay dirabi di ti balay ta anak ta. Saksaklo matlatan. Di ka kadimaktangan. Saan, Alfred? Saan to, Apolos? Kat pangasim ko ma. Tabaybayan na kiti aramidag itay ti anak ta. Bayam ngay pariknakan ko na di pa nang ipatag ti may sangay na. Tano bilang lang. Saan kunton amaramid ti kastoy iti kaano man. Arian, Agmay sa ti anak ta, Alfred. Ipatpatag ta ti anak ta. Taiso tinang kumpleto iti pamilya binukal ta. Isa pa nga asim ko mata di naklapdan iti aramidag ita. saan Arian? Saan kalapdan ni aramidam para ita anak ta? Danggayan ka pa'y kiti. Gaputakasken ka. Nalaos mo ti pa nang ipatagkukan ko ala. Alfred. Ipapastan ti mga ipariknakan ko ano iti pa nang ipatagda. Gaput. Arian. Alfred. Nagsalupay nga yan. Di anak ta, Arian.
Awanan ti anak. Binatawan na tati ka kay sunang anak ta, Alfred. Awanan di anak Arihan, anak ko. Naipaayo ka ni Alfred nga asawam ti amin akabailan niyaw para itiday di apukok. Amin dagiti kalugaran tayo. Amuda no kasano ti regat kan sakripisyo yung agasawa para itiday di anak yaw. Tatang, Nalabit at talagang agpatinggalaang ijay tinaituding para kenkwana. Nawaan niya man tirasaon, saan tayo nga amaw? makapaladingit lang tatang. Inaramid mi ti amin para itiday di anak mi. Ngam na po matlaang kada kami. Daita ti pagladingitan mi unay. Anak ko, Ngam amo, akabalan mi ka ni Alfred da ito eh. Taiti kano man. Agtalinaad iti puso kan panunot mi tilagip. Day di anak mi. Arian, makabulan ng tinapalabas, manipod na itabon na anak ta. Amo kakas kanyak, agladladingit pa ilati kahunggam. Jack ilibak da ita, Alfred. Tilaan kidawag ken ka, bakit? Laglagi pong kumangadak pa ilang dito ay. Data ti dadakkel day di anak ta. Noon niya ti marikriknam. Isumot lang ti marikriknak. Alfred, pangaasim ta palubusan na kuma. Arian, Kayat ko ti agabrod manan, lakay. Barang nalaklaka makalipatak, no makumikumak iti trabaho. Kan may sa, tap na makaurnong ta. Kat matubos ta lang dagiti na isalda sa nikwa. Idag kasapulan ta para iti anak ta. saan ka alapdan, Arian? Kasi di sikod. Nakasuportakan ka. No, iti pa nagkunam kat nalaklaka makalipat ka na agabrod ka. Sige. Si papalubusak. Agyaman ak, Alfred. Agyaman ak una ikan ka. Innam titawan day di anak mi idipimusay, manang Emmy. Agpada kami kanila kay ko anakarik na iti saam, apara kanyak, kat awanan ti kapada na.
Takas iti ko nangaruden ti dadduma. Ti anak ti rumbang amang isimpa iti naganak na, no ipulang dan ti bulod da abiyag. Saan kat adag iti naganak ti mangitabon iti anak da. Ngam anya nga rod, saan tayo amalapdan dagiti pagteng asumangbay iti biyag tayo. Ita, almost 7 years kami nga LDR kanilakay ko. Kaya't kumatan ti ag for good di tapagilyan tayo. Ngam gapo takastrimot ti sitwasyon, sa anak pa'y abasta makaawid. Maragsakan nakmat amang ibaga, anatubos min dagiti na isaldami idi asan ni Kwami. Gapo ta inaramid mi kanilakay ko ti amin, tapno masubot mi dagijay asan ni Kwa. Nga isulaangan ti pakalaglagipan mi itinagawanan nga anak mi. Nga isu ti ibilbilang mi itan, nga anghel, amang tartarabay kada kami. Daytoy ti padas ko ajak tumalipatan manang. Tuy pagayam mo, Arian. Pagayam nga Arian, makapaladingit tinagbalin apadas mo. Kinapudno na, kabayatan ti panangiskrip mi iti padas mo, kat mailuyluyos kami mat. Gaputa saan kat nga rod asinsinan tinagbalin apakasaritaan yung agasawa. Nang runa iti paset, nga da pakainaigan na iti daydi anak yo. Nga mahusto ti kunam pagayam ko. Saan tayo amalapdan dagiti sumangbay apagteng iti biyag tayo. Iso nga awan ti maaramidan tayo. No di ti agbalin anatibkar, amang saranget iti anyaman apagteng, wano pasamak adumteng kada tayo. Sapay la ko mga rod pagayam ko, ta itilaksid dagiti napait a naglabasan nyo, kat agtali na idlat ti pamati, kan panagtalagyo iti namarswa. Kat magunod yun tumatan ti ragsak ana itani, para kada kayo nga agasawa. Alakastan pagayam ko, kat agyamanak iti panangibinglay mo iti padas mo, iti programa tayo. Dagiti tugod, iti dana, ti biyag. Tun, mapuna